bahkan di Yaman sendiri. Nah, ini yang berkaitan dengan negara Yaman. Yang saya baca tentang Yaman, kenapa sekarang perang? Karena pengikut Houthi itu hampir menguasai Yaman, sehingga diambil alih oleh pemimpinnya kabur ke Arab Saudi, lalu Arab Saudi membombardir Yaman. Kenapa negara Anda tidak berguru ke Indonesia? Ya, kenapa sekolah Anda tidak mempelajari Indonesia untuk menciptakan kedamaian di Timur Tengah? Jadi ini terbalik ya, terbalik. Jadi insya Allah negara Indonesia akan aman dan sentosa. Singkat aja Pak. Itu pertanyaan saya, kenapa solusi dari persoalan yang di negara Anda itu tidak belajar ke Indonesia? Yang kedua, pertanyaan saya singkat, apa pandangan Al-Mukram tentang Syiah? Apakah dia itu Islam atau bukan? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السؤال الأول يعني تعجبت مما قلتم مما يعني في إندونيسيا من بقايا القيم والأخلاق الموروثة من المدرسة الأبوية، تعجبت من ذلك. وأنا سمعت أيضا في جانب آخر أنه حدثت الحروب في بلادكم اليمن، ذلك بسبب أن الحوثيون حوثي ما ذكرت الاسم هذا أنا هو اللي ذكر هو ذكر بأن الحوثي كاد أن يستوعب اليمن، فلجأ رئيس اليمن إلى السعودية، فحاربت السعودية اليمن ودمرتها وخربتها. في السؤال يعني ذكرتم بأن في بلادنا إندونيسيا السلامة والأمان والقيم والأخلاق الموروثة من المدرسة الأبوية. لماذا لا تتعلم أنتم يا أهل اليمن من إندونيسيا لإيجاد السلامة في الشرق الأوسط؟ المفروض يعني ليس بالعكس، أنتم تتعلمون مننا من أهل إندونيسيا لإيجاد السلامة في بلادكم. يعني تعلمتم. بالطبع نحن وصلنا إليكم لأجل نأخذ حقنا الذي عندكم من قبل. Tentu saya sampai kepada antum semua untuk mengambil apa yang kita miliki, tapi ada pada antum sekarang. Apa yang kita miliki tapi ada pada antum. أنتم ما عرفتم الإسلام إلا من أرض اليمن، واليمن يعبث الشيطان اليوم بها، فأنتم عليكم واجب نحوها كما أنها قد قدمت لكم الخير، فاذكروها بالخير لأجل أن تقدموا لها الخير. Dan antum Indonesia nggak mengenal Islam kecuali dari Yaman. Indonesia tidak mengenal Islam, antum la ta'rifun al-Islam illa min al-Yaman. Antum tidak mengenal Islam kecuali dari Yaman, dan Yaman pada saat ini sedang diobok-obok oleh setan. Maka belilah persembahkanlah sesuatu kepada Yaman sebagaimana Yaman mempersembahkan sesuatu kepada antum, dan sebutkan Yaman dengan baik. أليس الإسلام يأمرنا ببر الوالدين وصلة الرحم؟ Bukankah Islam mengajarkan kita untuk bakti kepada orang tua dan menyambung silaturahmi? والنبي صلى الله عليه وسلم عندما انتبهوا بارك الله فيكم، النبي صلى الله عليه وسلم عندما بعث الصحابة إلى مصر، ومصر كانت في الكفر، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم إن لي فيهم نسبا وصهرا، أي أرفقوا بهم. فنحن اليوم نقول أنتم عندكم لنا نسبا وصهرا، أنتم لنا بالنسبة أندونيسيا نعتبرها الحاضنة الشعبية المنهج التقليدي القديم. ولهذا عندما جئت هنا اتصلت بكل العلماء الذين أعرفهم، ربما لم أجلس مع حزبي، ربما لم أجلس مع أحد من أهل السياسة، لكن الذين جلست معهم الذين لا زالت لهم ارتباطات بالمدرسة التقليدية القديمة. حتى هذا الاحتفال الذي نظمته مجموعة الشباب الذين يعملون في المدرسة الأبوية التقليدية. لذلك إذا أراد المجموعة الأخرى، الأخوة في نهضة العلماء مثلا، الجهات الحزبية، نجلس معهم جلسة خاصة ونكون فيها أكثر وضوح، لا مانع من ذلك، لا مانع من ذلك، لأن الدين الإسلامي ليس فيه شيء خفي، والذي يدور هناك
سمعته يتكلم عن مسميات، أنا ما أتكلم عن المسميات، لا أذكر فلان ولا أذكر فلان، لا أحب ذلك، لأن هذه مرحلة وحلة معقدة. أنا أتكلم عن ثوابت عامة. فالذي يدور في اليمن ينبغي للذين يحاربون أنفسهم أن يأخذوا درسهم من الذين يحبون أهل البيت، يأخذوا الدرس من أهل البيت، والذين يحاربونهم عليهم أن يأخذوا درسهم من الدين. نحن الآن نعيش حرب من كلا الجهتين. الذين تسمع عنهم الآن يحاربون بعضهم البعض في اليمن، نحن المنتسبين أهل السنة والجماعة والمنتسبين للصوفية كلا الجهتين تحاربنا، أي بمعنى أن الآن جئنا نبحث عن هويتنا فيكم. فاليمن دمرت بسبب الصراع، ونقول لكم لا تكونوا مستعجلين، فإنكم إن لم تنتبهوا سيصل الصراع إليكم، لأن عمل الشيطان يأتي خطوة. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. بالطبع نهضة العلماء، أنا يسر الله الجلوس مع الإخوان في نهضة العلماء كنا في الشرقية أو في الوسطى، جلسنا مع الإخوان في الشرقية مع بعض الإخوان في نهضة العلماء، وكانت جماعتنا جلسة، لكن للأسف الجلسة التي جلسناها اختلفت مجموعة نهضة العلماء مع بعض العلماء التقليديين في المجلس، وذهب الوقت، كل من الناس يريد أن يسكت الآخر. حتى الحاضرين كانوا فرحين لأن أغلبهم من أصحابنا أن يسكتوا صاحب نهضة العلماء. إذا نحن في مدرسة أهل السنة والجماعة لم نعرف بعضنا البعض، كيف سنعرف الآخرين؟ أنا اليوم أخاطبكم ليس على مشاكل اليمن. اليمن وصلت إلى حالة، والجزيرة العربية وصلت إلى حالة مدمرة. أكلمكم أنتم الآن، لماذا تختلفون أنتم العلماء ولا زالت عندكم الأمور بخير؟ لماذا تصطرعون؟ لماذا تصطدمون؟ انتبهوا، فإن أمامكم مستقبل خطير إذا استمريتم على ذلك. فأنا أحذركم وأنذركم مما سيأتي. وأما ما أنتم عليه ولله الحمد إلى حد ما في النسبة هو أفضل مما في اليمن. ولذلك علينا وعليكم أن ندعو الله أولا أن يصلح اليمن ويصلح هذه الجماعات على مختلف أنواعها، ويجمعهم على هذه الدنيا الذي يصطرعون عليها. هؤلاء يصطرعون على الثروات، هؤلاء يصطرعون على الحكم. والنبي صلى الله عليه وسلم لو كان الحكم عنده مهم لكان استلم الحكم في مكة عندما عرض عليه الكفار وقالوا نضعك علينا ملكا، احكمنا واترك الكلام فيما أنت فيه. لو كان الحكم ذو أهمية لكان أخذه الحسن بن علي ولم يتنازل عنه. كيف يتنازل عن حكم تقتتل عليه الناس وهو يسلمه لبني أمية؟ إذن معنى ذلك أن الحكم هو غطاء لخدمة الأمة. فإذا أنا سأخدم الأمة من غير حكم إذن فلا بأس، ليس هناك مشكلة. أنا سأصل إلى هداية الشعوب من غير ما أكون حزبي، من غير ما أكون صاحب سلطة، فأفعل ذلك لأن الغرض في الحياة الدنيا هي الشعوب. أما الشيطان غرضه في الحياة الدنيا مواقع القرار، فهو دائما يوجد الاصطدام فيها. أما حياة الشعوب ودعوة الإسلام فهي دعوة البسطاء، دعوة الحياة العامة، والحكام جزء منهم والأحزاب جزء من الشعوب. من أين جاءت الأحزاب؟ ولدت الأحزاب لوحدها؟ هي جزء من الشعوب. فلذلك الدعوة الشعبية التي دعا إليها النبي هذه التي ينبغي أن نحييها حتى نعيد التماسك، وندعو الله أن يصلح اليمن وأن يصلح العراق وأن يصلح الشام وأن يصلح مصر وأن يصلح ليبيا وأن يصلح تونس. كل البلدان العربية والإسلامية ترتجف، لم يعد ينفعها الإسلام. فأنا كان ينبغي أن أتعلم في اليمن، فقد تعلمت في اليمن وعلمت في اليمن، وحصل ما حصل من عمل الشيطان. فاليوم نأتي هنا لأجل أن نذكركم وننذركم حتى لا تقعوا فيما وقعوا فيه المسلمون في بلاد العرب وفي جزيرة العرب. حفظكم الله وشكرا للسائل. Tadi ketika bicara tentang hubungan antara Indonesia dan Yaman, Rasul SAW ketika mengutus sahabat-sahabatnya ke Mesir, Rasul memerintahkan mereka, sahabatnya, untuk berlemah lembut dengan penduduk Mesir. Apa alasan Nabi SAW? Fa inna li fihim nasaban wa sihra, karena aku punya hubungan kekerabatan dengan mereka dan ada hubungan periparan dengan mereka, sehingga berlemah lembutlah dengan mereka.
Sekarang kami mengatakan ahlul Yaman kepada antum Indonesia, fa inna li fikum nasaban wa sihra. Antara kita ahlul Yaman dan orang Indonesia ini ada hubungan kesaudaraan, hubungan kekerabatan, ada hubungan periparan, sihir antara ahlul Yaman dan Indonesia. Seharusnya antum juga memberikan sumbangsih terhadap apa yang terjadi di Yaman. Orang-orang Indonesia, orang Yaman, datuk-datuk kita menikah dengan orang Indonesia menikah dengan orang Yaman, sehingga darah kita bersatu, darah dengan darah bersatu, daging dengan daging bersatu, sehingga menjadi satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Seharusnya antum juga memberikan sumbangsi yang baik, sebagaimana Rasulullah berpesan kepada sahabatnya ketika mau ke Mesir. Kita juga berpesan kepada antum, kita punya hubungan kekerabatan, punya hubungan periparan, harus memberikan sumbangsi yang baik terhadap apa yang terjadi di Yaman. Dan beliau mengingatkan lagi, ketika berbicara beliau nggak suka nyebut merek. La uhibbul kalam anil musammayat, bahasa gampangnya nggak suka nyebut merek. Jadi bicara secara global, bicara terhadap konsep, metode, pemikiran, pandangan, ideologi, tapi nggak nyebut merek secara spesifik, secara eksplisit. Beliau nggak seperti itu tipenya. Jadi kita selesaikan problem langsung ke substansinya tanpa perlu menyebut mereknya. Nah, kan kalau kita lihat sekarang di Yaman, kita ini ahlul bait. Kalau antum cinta sama ahlul bait, kutunan Rasulullah yang merupakan manhaj ahlul dzauq, manhajut tasawuf ahlus sunnah wal jamaah. Kita saat ini di Yaman, kita diperangi dari dua sisi. Sisi yang tadi antum sebutkan, dua sisi yang sedang berperang. Ini dua-duanya nggak ada yang memihak ke kita, manhaj ahlul bait. Dari sisi A memerangi kita, dari sisi B yang berperang juga memerangi kita. Dua-duanya nyerang kita. Kita dikeroyok, kita digebugin sekarang dari dua sisi. Oleh karena itu kita tidak memihak ke A atau ke B dalam konteks Yaman. Bahkan alhamdulillah, ini ikhwah dari Nahdlatul Ulama tadi beliau menyebutkan jazakallah khair, kalau mungkin ke depan bisa diadakan duduk bersama membahas kajian yang perlu dibahas, maka alhamdulillah ala dzalik mungkin bisa kita bahas supaya lebih detail lagi, lebih rinci lagi. Tapi kemarin saya sempat duduk bersama pengurus Nahdlatul Ulama ketika melakukan seminar di Jawa Timur. Mungkin bidhabat fi Sidogiri, bidhabat fi Sidogiri. Hadir di pertemuan tersebut pimpinan daripada Nahdlatul Ulama. Mungkin antum semua udah dengar dan cukup beredar di media sosial. Nah, cuman sayangnya di majelis tersebut ternyata pimpinan Nahdlatul Ulama berbeda pendapat, ada perselisihan antara pimpinan Nahdlatul Ulama dan al-ulama at-taqlidiyin minnana, ulama-ulama yang menempuh jalan daripada datuk-datuknya, dari leluhurnya para salafun salihun. Ada perbedaan pendapat sehingga dalam majelis tersebut ada upaya untuk saling menjatuhkan. Nah, ini yang sangat disayangkan, ada upaya untuk satu sama lain saling menjatuhkan pada majelis tersebut. Kalau ada kesempatan kita bisa duduk untuk berbicara supaya lebih jelas lagi. Nah, saya mengajak antum berbicara tentang hal ini. Yaman pada saat ini dalam keadaan buruk, dan Timur Tengah secara umum juga dalam keadaan yang cukup buruk, dan Indonesia dalam keadaan yang lebih baik pada saat ini dari keadaan yang ada di Yaman karena sedang perang luar biasa. Tapi hati-hati, kalau dari sekarang antum tidak perhatian, antum lengah, lam tantabihu dari sekarang, mungkin antum bisa sampai kepada keadaan yang lebih buruk dari itu. Jadi satasiluna ila halatin akhtar min dzalik. Kalau in lam tantabihu, kalau antum tidak perhatian dari sekarang, kalau tidak memperhatikan apa yang telah kita jelaskan, mungkin antum bisa sampai kepada keadaan yang lebih buruk dari apa yang dicapai Yaman dan negara-negara Timur Tengah pada zaman sekarang. Jadi kalau kita lihat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperbaiki Yaman, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga Yaman, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kedamaian di Yaman. Dan masalah hukum, ini kalau hukum itu sesuatu yang penting, pemerintahan sesuatu yang penting, kita dalam membela agama, dalam memberikan sumbangsi ke masyarakat, nggak harus masuk ke pemerintahan. Ini pandangan beliau, nggak perlu masuk ke pemerintahan, karena terkadang masuknya ke pemerintahan justru jadi jadi pembatas. Beliau ketika memberikan khidmah, memberikan sumbangsi kepada masyarakat, kepada umat di luar pemerintahan, menurut pandangan beliau justru bisa lebih bebas, tidak terikat. Nah, dan kalau menguasai pemerintahan itu sesuatu yang penting, kata beliau, pasti Rasul SAW waktu di Makkah ditawarkan untuk jadi raja, Rasul bakal ambil. Tapi realitanya nggak diambil sama Rasulullah SAW.
Begitu juga kalau pemerintahan itu sesuatu yang penting, Sayyidina Hasan bin Ali nggak mungkin meninggalkan pemerintahannya. Tapi realitanya beliau mencopot pemerintahan untuk menjaga supaya tidak terjadi pertumpahan darah. Jadi pertikaian untuk mendapatkan pemerintahan ini sangat bahaya. Dan ini adalah tujuan daripada syaitan untuk mengadu domba umat Islam. Jadi bertikai untuk mendapatkan kekuasaan, mendapatkan pemerintahan. Oleh karena itu, mari sama-sama kita rapatkan kembali barisan, mari sama-sama kita solidkan umat di tengah-tengah krisis yang ada di tengah kita, sehingga kita bersama-sama bisa menghadapi problem yang ada di tengah-tengah kita.